Kerang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honara do anafan kardom nang pajireklo kardom Tana pini arsik jit lapen soda kabirta nonang ton penarjik tha Karbenglong alongri langhina rong sopialong Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kikim kerang aronre aputhak CBI katarli padopon nangji pura USUKA pen Deputy Director Lapen Town and Country Planning upon Pinpuralu kapajerta Langhin Municipal Board pen Langhin arong sopialong kidu kelak arad aphan kepanong pon Pradhan Mantri Awas Yojana ahemso kikim kerang aronre kethe pik apothak CBI pen katarli padopon nangji pura pini usuka tiripiame pen dipu arong sopialong kedu Town and Country Planning Deputy Director ariding Pinpuralu pajirpon Pinpur alo along kejong ponke Langhin Municipal Board pen Langhin arong sopialong kidu kelak arad aphan kepanong pon Pradhan Mantri Awas Yojana ahemso kikim kerang aronre thepik thangjang lasi Pradhan Mantri Awas Yojana guidelines ating pensi sai claim clipin Guidelines ating ke contractor amarsi awe seta contractor atumsi beneficiaries atumaphan withdraw from along signature mate redact papi bor idatsi beng along tangka withdraw that titi lasolong municipal board chokamara tumta thedung kachera dundo lasi laso puthak CBI katarlip padoponsi adai kedwek atumaphan soda kakangsai pipon bek nangji puta Pinpur alo along kejong padopontu Pinpur alo kepajir damahut usuka tiripiame amepu bibison teron kongchon bang jintu hajorika tum chetong dun Langhin Municipal Board dor against বিভিন্ন ধৰণৰ অভিযোগ আমি উত্থাপন কৰি আহিছিলো যেটো PMYU যোনটো প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা যোনটো ঘৰ নিৰ্মাণত বিভিন্ন ধৰণৰ কেলেংকাৰী হোৱাৰ আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ কৰি থকাৰ পিছতো আজি আমি ডিফুৰ ডেপুটি ডাইৰেক্টৰ যেহেতু এই প্ৰজেক্টৰ ডাইৰেক্টৰ হিচাপে প্ৰজেক্ট মিছন ডাইৰেক্টৰ হিচাপে তেওঁ গোটেই এই প্ৰজেক্টখিনি চাই নিৰীক্ষণ কৰে সেইকাৰণে আজি এখন আমি দাবী এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ ইমিডিয়েটলি তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমি তেওঁলোকক জনাওঁ আৰু যদি অনাগত দিনত যদি ইমিডিয়েটলি যদি তদন্ত নহয় তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমি হাই অথৰিটিলৈ যাবলৈ বা গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি ব্যৱস্থা লৈ যাম বুলি তেওঁক আজি আমাৰ ধৰণৰ পৰা সম্পূৰ্ণ তেওঁক কোৱা হৈছে News Desk Report Biswanath Karbi Live Piniadun thua berta non putarang ton penarjita Dhenta ghat ke parlo Harsing killing SP Sop along dealer asang keron lapen vaccine ki piasaita kedengpon Lakha Kreketom Langhin constituency ke parlo Dhenta ingti towar kok thom along Harsing killing SP Sop pen partipi ponsi nini aparman dealer asang keron ponasai kedengpon Pinpur me COVID vaccine angprim chipi pe pulote ration card asang long le pupen dealer ahimpo Harsing killing ahin pen mathasi rongpho arong arat atumaphan than pachinisi rongpho arat atumta sang long le lupu mathasi COVID-19 vaccine angprim kachipiji aphan pura radatum chonpro chonjam anpenlo Labangso COVID vaccine angprim kipilong kachapati pi pona bang phua bang phia tum lake bialo dara bosumotari asa resilient killing pi asa monjuli phangchupi ANM samili nunisa asa bina hansepi lapen ICDS claim bang phia tumamen lake rina ingtipi rongnika rongpharpi sintu kropi jonaki killing pi jonaki ronghangpi limai timungpi lapen sonita lekthepi lapenan parta dhenta ingti arosar babu singh ingti atum vaccine ki piasa along cherap chetodun lapen Harsing killing SP Sop ke parlo rongpho amen lake bini hanse arong dhenta ingti arong khoi ingti arong hanthor teron arong chinthong rongphar arong atum hello Lasi nini aparman dealer asang keron arni lake phaikuni enkoira sirkep urmi arni pen pangchengsi phaikuni ni phai thomkep durmi arni an pajut ponno lapen vaccine angprim kipi asai lapen sangkeron nini aparman ingsamjin pen pachun ponlo Nantenon puthot pini adun thwa berta non angton pen arjikta Kiramtang phaikuni ni phai thomkep arni nijang Karbianglong rongkhang block ke parlo dongkamukam rong chimi along Money Wise Center for Financial Literacy ingpupon tanglo Karbianglong is sponsored by RBI under DEF Fund and operated by SBI in collaboration with Crisil Foundation Atumsi Bangso Asai Dengponlo
Bangso amelong alohi sarpo aman pen kachi tongdun lake poster rangkol service manager SBI dongkamukam branch ahin pensi bangso asai ingpupanlo Lapen bangso melong kachi tongdun lake BPM SRLM Rongkhang block Dipjuti Pokriel Jeng Inghi lapen BC Afia Tok BP Anparta Krisil Foundation official pen Amarjit Bay Center manager Wilson Rongphar field coordinator Harsing Teron field coordinator Bikrom Hanse Dio lapen Rongasar Anparta Hadak Aradatum Chetongdun Alohi sarpo aman pen kachi tongdun poster rangkol service manager SBI dongkamukam pen kangpu pona melong kaningje ponalam ke money wise CFL ke parchap lake rong roparlo sarkar pen financial service lake otol pension yojana PMSBY PMJJBY hehui sarkar pen kapaklang pon service apathak radaphan kapachini lapen ale kacho endunji aphan pura kenang sodalam the jaipon Lason si bangso amayalong sarkar pen kithik pon financial service awar sai hehui koson si kidukela karar mate rong arar tum ali kachonun thegima la bangso puthak arsik jit pen chingki chethan pon si ingsam jin pen bangso mi pachun ponlo आज हम लोग इधर रोंगखान ब्लॉक में सेंटर फॉर फाइनेंशियल लिटरेसी एज पर RBI इनिशिएटिव आज सेंटर इनॉग्रेट हुआ है और इस सेंटर से पूरा उम्मीद है कि गांव में फाइनेंशियल लिटरेसी वालों के साथ ऊंचा देगा कोऑर्डिनेटर ब्लॉक कोऑर्डिनेटर वो सब मिलके और एरिया का वो प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर सब मिलके वो गांव में और फाइनेंशियल लिटरेसी का प्रोग्राम बनाएगा आने वाला दिन में News Desk report Biswanath Karbi live Ini adun thuabirtan non putarang ton penar joita Langboku Waterfall Development Committee amahang ke tekning kan hini kecok pen pacitondun si ali racham pen katalondun Langboku Waterfall Development Committee atum ningkan hini amahang ke tek arni paciton si ali racham pen katalon pon Keramtang matijong ni pai ECR ni Langboku along Langboku Waterfall Development Committee ningkan hini mahang ke tegarni paceton si ali rachampen katalon pon labangso ali rachampen katalon pon amayalong alohi aman pen kacetong dun lake Karbenglong Autonomous Council Speaker Longchi Timong lapen Borjan BDC Chairman Raju Teron pen chenglok Sarkari Gawbra Dorsing Terang Radasai Klembang Phu Joyraj Rongpi atum chetong dun Nantenon puthot pini adun thwa birta nonangton pen arjikta Lakhain koira pho Nilip MSC constituency ke parlo koilamati toko langso nokbe hanse arong vophong hanse ahem ningkan surini da krenir captain penengan ningkan surini da inkoira EC anta Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahem pini arni anta kapetang tedet adim aklong an katsa asong ahin pen kahumridam Modi datum hemrit lem mesente pirthya thak ke do arni arbe pen ke jogji aphan abar saido lapen kiduk deratum kachong dat kachutilo sita methang pen ake jogwan longpon Karbenglong Autonomous Council Kachari pon Tuliram Ronghang methang anghopen kaningje ponke Karbenglong atoganu anta Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kapatang pon labji aphan ablok 3 alongta kapin khat paruponlo Sita pini lam ki ason nangklang thuroke Nilip MSC lapen BDC atum thangnat ardi kipidun awedat loma Sita pini KATSSA mate katsa asong pen Nilip along kahumridam ahut koilamati tokolangson nokbe hanse arong vophong hanse ahemke kedamtang ningkan surihini ra krener kepen peneng ningkan surihini ra engkoira isianta kepetang derti aphan thangnat angring kawedat asonsi manghu pon meme alam dokoklo Lake Nilip Development Block BDO Gram Sebok Engineer atum methang asai ke claim ke pangkre pon lapen methang bainong ke rong pon pen thangnat RD awedat ason loputa jongpon
lasi lapu ahem kelong dun beka bangpu wopong hamse asopo akleng biren hamse pen nangkapa chini tu natengke labangso pradhan mantri awas yojana gramin ahem so kikim kapatang pibek nangji pusi chuning ridun lasi lapu katsa ami phwa tumpen kaningje pon ke labangso ahem wopong hamse ahem so patang pipon vek nangji pusi sodak pen pachini pon jongsi lahoy ahem chikim kelang pulotangte law and order atumaphan sitame pachini pon nangkokpo puta pachini pontu lapen nili palong pradhan mantri awas yojana gramin ahem so kepetang pon pelang adi manta humri dam etji puta puthot than pachini pon labangso ahem lake nilipo amen lo sami nilipo non about that nasi nilisi puthot pachin bohai rat phan labangso hem laki 2018 nan ingkan pensi kim lo sami contractor also hut na claim ki cheng mange jam sanse alang lisi labangso contractor lo kol dani tum hem det gali lo dak hum sirkep do hum sirkerang mongke hum thom bangke totally tet tangte la ni hem anta kawita du harake hawal ke dulu Thala jaman se la penjirian ni kia du Tum heniang bong si la bang so hem lang tum klem pon lo. kalang lo Sami cepat tang pon lo. petang tete lo poisa ta ulai lo lan lo ekon ini poi kan lo Tang de nonong thema putha ka bang kanang di ketang phan ning hang man ne tang da chok lo nang. labang so abang ke hem abang ke ni tum kinang solo athema kiduk family pe man didi ho lasi labang so hem agen ni tum tang veng pu lasi kadu ko la berita kelang ngarat mate katsa ahin bhandar chuning ri la labang so patang ve hasi chuning ri che song vek mang pu Si kat sa song nam phan na bang so hem putha tang tere ka putha tang pi ko prap nang ji punang le ka chuni ri du na teng ben tang nang ji punang tum phan ki pu du na teng ben batang nang pu pu sinang tum pudun ji na man te ko asang tum ki pudun ji prabjin ben si patang pu labang so ahem buthak ke onen sarbramen ki bopong han se ri lo rong thom rong pli ani tum hum ri lo dak to ko lang so la pen borzan tereng along la poson sini tum hum ri pon bo mahut ke dam tang ni phai inkor ner kep chiklojan crazy srini ra inkor siani dak nilip constituency along pen Presiden arpu nili phanang ke bat arni pen mamat nili tum resolution ke anateng pen kidu ke lak ahem hime jangre ahem la pen kirap ke pizir sarkar pen kirap ke pizir ji phan pura IAY la pen PMG PMAYZ la son taxi sarkar pen ki pia hem so dim an abang ke tangte penangan do potsi humri dam lonang pu nili tum kaceperai teng pen pini ladak nili balong constituency katsa abitung lapen regional along pen central pen katsa abitung atum pen nili tum humri si adon humri lo labang so ka humri teng pen nili tum dak to kolang so nok behan se rong along wo phong rong pia hem nili tum nang thek long lo ningkan surini ra trainer kep aningkan pen labang so hem nang kim lo sita lada gagos ateng mat lapen officially ateng ke latum complete report si pilo tebom sita me lada ka hem nang thek long hu bangke incomplete a hem non si kikim hawar anverla lasi la puson ateng pulutang te nilitum akamatha pen ke tang pe melo puson si nilitum ke aprang pen akamatha do mate adon tin avetin afan ki pihita me petang pi pe melo bon gagos ateng ba office ateng officially ateng pulote complete report penak aposi adon tin tame tang pe melo bon pulo te bon sitame ni tum nang ka humri ateng pen ke tang te det ke thaglong ke ni tum katsa bitung tum hitame ningduglo la pen ke labang so long kupuson si complete report block at la pen office atum pen hitame kupuson si complete report ki pi unma lapen ki pithek ma lake nili tuma hin pen adai ki tin lake office atuma phansi mate gagos ka do ka we ki claim atuma phana bangsi ni tuma bangke adai pinang kokpu
Karbi Anglong Chokye Hola pen Onilson Rongphar la pen Silonijan pen Govin Tiso report Biswanath Karbi live. Tane pini prime time berita laan pensi kantoniklo. Kada we phanta kurwang thula pen dome thakme.